Gaqdaer davni tsawrmyanr-awq, aqpoeq-aer sarlar ma nae saflar yawshawr-aer, caqgeuf taqgeuf jarmur taqmur-awq laer geu-aer, aqpoeq-aer sarlar ma nae dawqdzaq sawq-a sawqtuq, tiqcavkaf kawkawq ma liq, kawkawq ya-awq, 82 nawr 87, nawr kawkawq ma ngaq, kawkawq ya teu nawr 16 keuvlaer irkaq geu. Gaqdar tsaf maeq, aqdawq argaq nyir teughaq moeqgaeq bir-iq ngawr, aqdawq armaer ngeur yaq javlar bae. Gaqdar ir dar geu, nyar gaqdar dar dzeur laf mae geu, aqdawq yagaq bae. Nyar-eu yiu nae taqma tsawrkhav juq, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr kirtsaf tsaf tsaf-eu jawr-aer, Sanqpaq Yeqsur nae gaqdar maqbi tsaf gaq laer tmr geu, tmr geu. Arnyir saflar yawshawr ghawq, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq jawr mae jawr deuq ni par ngeur. Nawr, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr irjawq, aqyuif guiceuq geufceuq ni, Sanqpaq Yeqsur nae tsawrkaq par geuf ya-aer, nawr nya-eu tsawrhaq ghae, Sanqpaq Yeqsur-aer nuitaq taqlar bae nae par maeq dzaeqlar. Nawr tmr mae tuif maqtser, nya-eu aqpoeq-aer sarma nae kafkaf shawrjaev gheu, Sanqpaq Yeqsur nuitaq taq deur-eu juq nae, kaqlaq nmr par moer. Nawr nya gaqdar ir dar armaer geur-a laer, armaer ngar laer, aqdawq tiqkawv-aer par nar der lef, tiqkawv-aer par shawf shuir lef-eu. Nawr nya-eu, Sanqpaq Yeqsur-aer nuitaq taq deur ni jawr bae aqyuif yamawr juq kiqnmq, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq tiqkawv-aer Yeqlursaqlaeq mirtsaq-aer bae, nuisiq teusiq-aer taf deur ni jawr, teughaq teughaq jaqshaer muiqdzaq purdzaq muiqdzaq purdzaq-aer, nawr, uqjuq iqshar noeq-awr, aqyuif kharjav-aer tawr-eu iqshar aqtaf naeq nga laer, tmr par noeq. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr irjawq, aqpoeq-aer sarma nae kafkaf par jav de. Nawr aqpoeq-aer sarma nae guiqlanq ghae buibuiq-aer par jav ni irjawq. Nawr nya, aqpoeq-aer sarma Sanqpaq Yeqsur nuitaq taq deur-eu irjawq, tiqgiq maqmaeq maqsiq laer jawr. Nawr nya-awq, aqgaf nyir yargawr daema, nawr irkawr ghae yawmaeq ir jav ni, nawr irjawq teupav par gawq tur, nawr teupav gawq-eu nae ur, urghaeq kar gawq ya-awr iqshar, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq jawr mae bifshaq le. Nawr tur bifshaq-awr nya-eu Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq, tsawrhaq tiqgiq maqgeuf nya-eu uqjuq-aq, bibi bae. Nawr nya-eu tsawrhaq yaf-eu yaq teughaq jawr, tsawrmyanr Baqlaqnaqba laer, Baqlaqnaqba laer geu-aer turle-awq, tsawrhaq yawguq shaqnya nga laer geu-aer. Nawr Baqlaqnaqba irghaq ghae daema teuqlaeq par gawq. Nawr daema gawq-aer nae purghaeq kar gawq-aer iqshar, Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq jawr mae par bifshaq le tawr-eu aqtaf bi geuf-aer. Nawr nya-eu yaf-eu yaq teughaq par jawr, tsawrmyanr Aqnaqniq laer. Nawr Aqnaqniq irghaq nae kaqma-awq, tsawrmyanr Saqfiqlav laer. Nawr nya-eu yirjir-aq ghae, mirtsaq teudawv par gawq. Nawr yirjir-awq mirtsaq teudawv gawq-aer nae purghaeq ur myav-awq, teupav paw par koeq yurcur. Nawr yirjir-awq mirtsaq teudawv gawq-aer nae purghaeq ur myav-awq, teupav paw par koeq yurcur. Nawr nya aqyawf kaqma ghae, aqyawf jir tmr geuf-awr, nuima par sar-iq teughaq dawr-aer par tafle nya. Nawr nya-awq, Aqnaqniq irghaq-aer purghaeq mirtsaq teudawv gawq-aer nae, ur teupav paw Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr uqjuq jawr mae bifshaq le. Nawr nya Petov par gui, gui-awr, Aqnaqnir-or laer, nawr naef kaq nawq nae nuisiq nuima-aer aqyawf bi lawrkuf nae laer, nawr saflar yawshawr-eu ghae cav gaev nga laer, ngawr nawr mirtsaq kawv-aer nae purgaef ur ghae koeq cur nga laer teupav paw laer teu. Aernar-aq, Beqtov teumirnae keuv-aer nae par gaq lar-iq Aqnaqnir ghaq. Aernar-aq, Beqtov par gaq, Aqnaqnir par gaq-awr, nya-aer nawr mirtsaq urdawv maqgawq ghaq tur nmr ghawq nawq nae ngeur-aer maqngeur nar laq laer. Aernar-aq, mirtsaq par gawq ghaq nmr ghawq purgaef ur ghae nawq nae aqlaf-aer awr deur-aer maqngeur nar laq laer par gaq. Nawr teumirnae aqghae noeq, teumirnae aqghae geuf nae laer gaq. Nawr tsawrhaq cav gaeq maqgaeq. Khoernyir aqpoeq-aer sarlar ma cav gaeq gaeq nga laer gaq. Nawnyaf-awq, Aqnaqnir-aer gaq-aer Beqtov teumirnae keuv-aer nar daeq ghaq nawq lawqkar ni shir teughaq laf-aer. Nawnyaf tsawrhaq-aer jawr-aer ghae teumirnae moerlar-iq nawq armyav ka lar-iq. Nawnyaf tsawrhaq-aer teughaq Aqnaqnir-aer gaq saqpar nmr taev taev coeq ni tuq puiq shar-ir. Nawnyaf urnawv keuvnae kaefsher ma paw, Aqnaqnir nae kaqma Saqfiqlar-or gaq-aer teu par kuirlar Beqtov jeq jawr mae. Oernyir Saqfiqlar-ir gaq-awq, aqyawf jeq-awq armaer puflar-iq ja laer maqsiq nya. Nawnyaf Beqtov par nar deq, Saqfiqlar-ir gaq Aqnaqnir nae kaqma-ir gaq nar deq-awr, nawr guishar-aq, nuijuq mirtsaq gawr-aer nae aqdirmar daef purgaef teumirnae teuv ngeur nae laq ya bae nae laer teu. Nawnyaf Aqnaqnir nae kaqma Saqfiqlar-ir gaq-aer par gaq Beqtov-aer, teumirnae teuv ler laer. Nawr Beqtov par gaq, nuijir-awq teughaq dawr-aer nuima hawf le ni, aqpoeq-aer sar ma nae saflar yawshawr-aer ha bae cav geuf nae laer par gaq-aer, uqdeq shar-aq, aqkir nawq-eu jir duq puiq shar-ir bae uqjuq ghae teu-aer lawr gov guv baq kuirdae lar nga laer. Nya nawr ghae teumirnae yabi duq puiq shar-ir-a laer par gaq. Nawr Beqtov teumirnae gui ghaq nawq, Saqfiqlar-or gaq ghae, Beqtov nae aqkir dawqpae khawqdawq lawqkar ni kuvlof-aer par shirkhav. Nawnyaf tsawrhaq ya teughaq Saqfiqlar-or gaq saqpar nmr taev taev coeq ni par duq puiq shar-ir, aqyawf jir nae baezae. Nawnyaf-awq, teumirnae tmq jir-aq nae, teumirnae moerlar-iq, teumirnae aqgaq lar-iq nawq miq, Iqshar gaq kaeq-aer, aqpoeq-aer sar ma Sanqpaq Yeqsur nuitaq taqdui bae juq laer maqgeu, maqtaqdui bae juq laer maqgeu-aer. Nawr, nya Sanqpaq Yeqsur nae yaqlor jawr-awq, aqpoeq-aer sar ma nae uqnuq ha-iq geuf nya ni par ngeur. Nawnyaf-awq, teumirnae ki nawq miqcaer aqlawr tsawrhaq nar goer-aer laer maqgeu, naeqkaq awrli-aer tsawrhaq laer maqgeu-aer, garkawr gar baq-aer bafdui sharlar. Mawrnya-eu, Beqtov-aer juq yarkawr teu gar laf-aer dae lawr, Beqtov-aer juq nae aqshir arcaer caer ngir tawqyaw-ir ngawr, muiqlar jaqlar nga laer, teumirnae durdui ni muiqlar jaqlar nga laer. Aqda-ir dar geu, aqdawr maeqlaf, aqdawr shawf ya bae armaer nga. Uiqler laer gawr, aqpoeq-aer sarlar ma nae saflar yawshawr jawrdui ni jarmaeq biza bae juq ghawq, jaqshaer-aq jawrnya, muiqjaq puirzaq ni tsawrhaq guqshaq nya. Nawr yawghof-aer nuima guiqsar-iq nya ni teumirnae jav la. Nya-eu, aqpoeq-aer sar ma nae dawqdzaq sawq sawq tov geu, Kaqlaqtiv-a, kawkawq ma ngaq, kawkawq yaq 25 nawq 23, tov teumirnae gui dav la. Mqler-ir laer-awq, aqpoeq-aer sarlar ma gawq, shawrjaev geur, oernuq-awq, aqdawq tsawrhaq ghae shawrjaev bijawr muiq. Nar aqpoeq sar ma-aer dawqzaq sawr sawrtuq gheu, Martaq kawkawq ma 5, 48, Lavir-aq Levi Lewir laer kawkawq ma 19 kawkawq ya mq, irkaer teumirnae gui deur-aq. Nawr saerle-ir laer-awq. Aqdawq yawtsaq tsaq binoeq laf. Naeqkaq aqdawq-aq jarmaeq taqbi za. Aqdawq naeqkaq nae guiqdawq nar daeq ngawr-awq. Ngawr-awq naeqkaq gawq aqdawq-aq maqmuiq maqjaq-aer tuif ngeur-aer biflaf maeqlaf-aer. Nya aqpoeq sar ma-aer dawqzaq sawr sawrtuq gheu, teuq Petov kawkawq ma 5, kawkawq ya 8. Nawr Yawqhaq kawkawq ma 8, kawkawq ya 44. Nawr Erpersu kawkawq ma 4, kawkawq ya 25. Nawr 27, irkaer teumirnae gui deur-aq.